Изеннер, пістің азых чечіме лекторийінің араласчылары. Добрый день, участники открытого субботнего лектория общественной организации «Ине тілі». Пӱӱн пістің Михаил Еремеевич Кильчичаковтың 100 чазына чарыдылған лекторий парар, я. Лекторийні апарча пістің филология наукаларының кандидаты, хакас кафедразының доценті Наталья Николаевна Таскаракова. Сӧс пирчебіс Наталья Николаевна Таскараковаға. А, регламент, нинҷе чоохтанарға? А, нинҷе чоохтанарға? Я, мин просто, ниме, мин кӧп чоохтанчам. Хысхаҷах, хысхаҷах тее. Хысхаҷах тее. Ну, сразу. Чӱс хатап, ниме, извиняться полбассым, кӧмес минің мында, ниме. Пӱӱн чооғым кӧмес алыс парды. Флешкадаң, мында техникадаң хайди-да пӱӱн ынағлас полбин халғам. Киліспин парған. Ну, иң не пастағызын улуғ алғыс ползын Нина Семёновна, «Ине тіл» организациязына, хайзызы мағаа пӱӱн андағ оңдай пирче Михаил Еремеевич Кильчичаковтың хоос сӧзін миннеңер чоохтап пирерге, аның чайаачызынаңар. Піс пілчебіс, пӱӱнгі кӱнде Хакас чирінде культурада, литература, хоос сӧсте тиксі пістің чонның культуразында улуғ событие, иң не, хайди тирге, чарых, ол Михаил Еремеевич Кильчичаковтың 100 чазына чарыдылған чӧрімнер. Ӧӧнінде мин чоохтирға сағынчам, піс ідӧк, пістің институтта, университетте, институтта ол чӧрімні хоостыра піс ідӧк араласчабыс. Студенттернең хада піс чатхан чӧрімін иртірібіскебіс, марафон «Кӧгле чатхан». Хайзызында араласхан, пӱӱн аны кӧзідерге сағыс полған. Хайзызында араласхан саңай студенттер, студенттер фильм суурғаннар. Аннаңар, мин сағынчам, ол «Хызыл ай» тӧртінҷі курстың студенттері араласхан ол чӧрімде. Ол чатхан чолын пастаан Михаил Еремеевич Кильчичаковтың тӧреен аалынаң, тӧӧ чирінең, іди піс Хакасияның ӱс аймахтарынҷа, Асхыс, Пии паза Ағбан пилтір аймахтарынҷа иртіргебіс ол чатханны, хайзызын удурлаабыс Ағбанда, университеттің алнында. Ну, хайдағ ол пӧгін полған, пӱӱнгі кӱнде тиксі Россияда, Хакас ла чирінде нимес, чииттернің хығырчатханнары пӧзік синде нимес. Аннаңар вот пӱӱнгі кӱнде чуртапчатхан чииттернің сағыстарын, хайди-да чӱректерін тибіредерге, амды піс аймах пасха формаларнаң тузаланчабыс. Андағ пӧгіннең полған и чатханның чӧрімі. Таныхтирбыс, Кильчичаковтың палғалыстығ мероприятиелер ідӧк анаң даа анда иртер, 100 чазынға ла чарыдылған нимес. Пӱӱн мин сірерге чоохтап пирерге сағынчам Михаил Кильчичаковтың чайаачызында хоос оңдайларының хайди тузазын. Ӧӧнінде, значит, ол тыыдыс, хаталыс формаларын, ноғадаңар ол тузаланчатхан, андағ минің ӧӧн пӧгін. Михаил Еремеевич Кильчичаков саблығ хакас писателі. Ол ӧӧнінде ікі жанрда ӧткін тоғынған кізі. Ол поэзияда паза драматургияда. Пӱӱн аның хоос сӧзі ӧттік, аның хоос сӧзі ӧттік паза ӧттік, кӱстіг паза ізестіг. Пӱӱн мин аарлап адирға сағынчам учёныйларны, хайзылары Михаил Кильчичаковтың хоос сӧзін істескеннер. Оларның санында адирға сағынчам Пётр Анисимович Трояковты, Валентина Евгеньевна Майнагашеваны, Дмитрий Иванович Чанковты, Альбина Леонтьевна Кошелеваны, Виктория Алексеевна Карамашеваны, Мария Андреевна Унгвицкаяны, анаң даа пасхазын. Ідӧк сағынчам пӱӱн адирға андағ учёный істезігҷілерні, хайзылары тоғынчалар тіл саринаң, литература, педагогика, тархын, искусствода хайда істесчеткеннер, олар пӱӱнгі кӱнде ідӧк Михаил Кильчичаковтың чайаачызында тоозылбас-парбас ис-пай тапчалар. Сынап таа, аның хоос сӧзі уғаа кӱстіг, анда ам даа кӧп істесчең материаллар, кӧп сағыстар салып парған. Аны прай сайып аларға ам даа кӱс кирек, ам даа, мин сағынчам, чииттернің мынаң мындархы істезіглерінде ол хайди даа полар. Чоохтирбыс, аның хоос сӧзінде чуртастың аймах сурығлары чарыдылча. Оларны пасха-пасха жанрларда пазылған произведениелерде кӧрерге чарир. Сарын-тахпахтарда, кибелістерде, кип-чоохтарда, ойыннарда, анаң даа пасхазында. Мында цитата пирерге сағынчам. Ноо даа жанрда тоғынза, Кильчичаков позының чиріне, кізілеріне хынчатхан кӧңнін чарытхан. Ол тӧреен чиріне уғаа хынған. Піс пӱӱн ачырғасха анзын произведениелері хоостыра сизінчебіс. Че кем аннаң таныс полған, чағын полған, аның тоозылбас-парбас хакас чирінің аймах чирлерінде полған писательлерні сағысха кирерге сағынчам. Іди Валентина Евгеньевна Шулбаева таныхтапча: хакас чирінҷе кӧп хати чӧргебіс піс. Ханҷа піс хатап чӧрчебіс, анҷазын Михаил Еремеевич ибіркі чатхан чир-чайаанны, чазы тағларны амны кӧрчеткен чіли ӧрінҷең, уғаа тың сіліг, ниме, хоос сӧстер аның сағызында тӧреҷең тіп чоохтапча, кічіг пала чіли ӧрінҷең. Анаң андар хайди, ниме, чоохтирбыс, тӧреен-ӧскен позы даа ол чоохтапча, цитата Кильчичаковтың: «Тӧреен-ӧскен чир іҷе сӱтінең хада ханҷа ла пар тамырға ізіг ханнаң хада сиип парча». Вадим Дементьев, хайнызы кӧп пістің Сибирьдегі тюрк чоннарның литературазын істескен, ол ідӧк чоохтапча: «Единение с природой, выражение её через себя, через внутренний мир — характерная черта лирики национальных поэтов Сибири». Я, Михаил Кильчичаков тӧреен чиріне уғаа хынған. Арса аннаңар ол хаталыс, тыыдылыс формаларынаң кӧп тузаланған. Ідӧк аның чайаачызында саннар тоғасча. Мин пӱӱнгі кӱнде чоохтап пирерге сағынчам Михаил Кильчичаковтың хаталыс формаларының, тыыдыстың саннар хоостыра тузаланчатханын. Аның поэзиязында, ӱнінде, ойыннарында даа саннар тоғасча. Кӧп нимес мындағ кибелістер чыындызын кӧргенде, мындағ салтарларға килерге киліскен. Ол удаа тузаланчатхан саннарны адап пирерге сағынчам. Ол пір, ікі, алты, читі, 40, 60, 70, 100, анаң даа пасхазы. Ну, оларның хай пірезін чоохтап пирерге, значит, мында уғаа кӧп, ниме, 40 аймахти чоохтанған тӧреен чирібіс Хакасиябыс, значит, пу 40, 60, ил, халых чон алған хыр хайҷылар, хара хустардаң пасха ниместер, 40 аймах тахпах-нымахтар хан тигірҷе чир ибірчелер. Толғалып аххан кӧп суғлар, тооза сайы хумын кем санаан, 90 асхан Семённың тооза тахпағын кем санаан. Ол Семён Прокопьевич Кадышевха пазылған кибелізі, ідӧк Клавдия, Сӧмкі хызы Клавдияға кибелізінде: «Иліге читкен амғы улустар 2,50 чазап турзыннар, 60-ға читпеен аарлығ арғыстар 2,60 чазап турзыннар». Ідӧк ол прай пілдістіг, ол, піс пілчебіс, ол 60, 40, 60, 60, 70 саннар, ол фольклорнаң килче. Піс пілчебіс, Михаил Еремеевич Кильчичаков ол фольклорнаң кӧп тузаланған кізі, кічігдең сығара ол чонның хыйғазында, чонның хоос сӧзінде ӧскен. Аннаңар от ол уғаа чахсы аннаң тузаланча, анзын и профессор Мария Андреевна Унквицкая позының тоғыстарында кӧзітче, анаң даа пасхазы. Чоғыл андағ істезігҷі, хайнызы ол сарин Кильчичаковтың таныхтабинча. Значит, ну, мында «Хайым минің тартча» ікі сан. Ікі сан ол вообще кӧп символика чисел, вот андағ тоғыстарда, хайзыларының башкирларның мин илееде кӧр салғам. Ікі сан, ол сала, хайди чоохтирға, пірезі аны сала башкирлар кӧзідімге алза, чағынайтын албинчалар. Ол ікі тоғырланысты таныхтапча тіп, оларның сағыстарында, кип-чоохтарында пар андағ, ниме, чайааннар, хайзылары, ну, пістің амғы чуртас, хайда піс Ах Чарыхта чуртапчабыс, паза Хара чир, олар иди таныхтапчалар. Вот ікі саннаңар хоостыра чоохтирға сағынчам, значит, мындағ нимелер. Топоров, учёный, таныхтапча: природа числа два подразумевается парность, в частности, в таких её аспектах, как чётность, дуальность, с одной стороны, и противостоит одному, единому, с другой стороны. Ну, мин Кильчичаковтың ікі санның хайди тузаланчатханын ікі чардыхти чоохтап пирерге сағынчам. Ікі сан Кильчичаковтың, вот пу теория хоостыра, ол ікі сан хайзында пірні таныхтапчатхан. Піс кӧр салғабыс мындағ материаллар. Ікі харах, ікі хулах, кізі чардыхтары, ікі харах, ікі хулах, ікі чодам, ікі иңнім, анаң даа пасхазы. Ну, піс пілчебіс, Михаил Еремеевич Кильчичаков, ол чааласхан кізі, чаадаң ол кинек айланған. Аннаңар аның чуртазында вот пу ікі сан ол сала пасха пол парған. Ікі холым аның чоғыл, ікібістің холыбыс сінек. Вот анзынаң чоохтапча. Ржев алтында пір ӧкерік дуб мині ӧлімнең ал халған. Ол дубнаң хада оларның пірге полчатханнары, пірге сағынчатханнары, пірге чобалчатханнары, пірге ӧрінчеткеннері чахсы кӧрінче. Вот, ол ікі нименең. Ол ідӧк чоохтапча, ікі ирке палам. Чоохтапча, вот аның чуртазында, ноо ниме аның пӱӱнгі кӱнде, пасчатхан кӱнде, ноо ниме аның чуртазында чӱрегін аны толдырча, ікі ирке палам тіп чоохтапча ол. Вот ол прай, ол хайди ікі кӧленіс, хайди піс пілчебіс, и чоохтап пілчебіс, что хустардаң кӧзідімге алза, ат хустарның пірсі чох пол парза, пірсінің чуртазы тоозыл парча, ол сарысых полбасха, хайди даа ікӧлең чуртасча чӧрерге, вот андағ сағыстарны тыытчатхан. Че пар аның хайди ікі харахтаң палғалыстығ, ікі хараң ӱчӱн 100 хараа тимдебін, ну, хайди тирге, ол хынчатханын кӧзітче. Аннаңар 100 сан, хайғай ікі саннаң кӧп полза, ол мында одыр салча. Ікі харахтаң кӧленісчеткен, я. 100 тее хараа тимде ол сыдазарға. Вот анзын хайди-да ол прай хада ол кӧзідіп одырча. Но пір саннаң хоостыра минің істезіглер читіре иділбеен, материаллар пар, но мында хайдағ-да ӧӧн салтырларға килерге ам даа ирте. Но хайдағ-да мында характерный аның андағ оңдайы, пірее чирде ол чалғыс сӧстең тузаланча, и паза пірдее, пір хатап таа, пір хатап таа ачырғанмаам, пір хатап таа холым тӱзірбеем, аймах пасха андағ кӧзідімнер, значит, вот анзын таныхтапчатхан. Вот ікі санның ікінҷі оңдайын кӧрзе, ол пу теория хоостыра саннар, символика, андағ саннарның оңдайын кӧрзе, танығларын, ікінҷі чардығы ол ікі тоғырлас. Ікі тоғырлас, антитеза, противопоставление, я. Хайнызында, ниме, добро и зло, жизнь и смерть, аймах пасха пу вечные темы литературада. Аннаңар вот аның пу ікі саннаң палғалыстығ произведениелерінде кӧрзе. Кӧзідімге алза, «Ікі кинек» адалча произведениенің аттары, «Ікі кинек», «Ікі суғдаңар» кип-чоох, я, «Ікі тӧгедеңер». Вот ол ікіні. Мында пу «Ікі тӧгедеңер», «Ікі суғдаңар», мында тоғырланыс формазы, прай андағ формада пазыл парған произведениелер. Піс пілчебіс, сарынға айлан парған пастағы чоллары, анда ещё ортазындағы чоллар, тағлар арали, чарыхтаң чарых суғ ахча, вот анда пір чарых суғ, паза хуртуғ, кірліг суғ, ол ікі пасха турғызылча. Ол, мин сағынчам, пу сыннарның чуртаста ол хаҷан даа ол ікі тоғырланыс полча, кізіде хайнызы амыр хали, чахсы нимес хали, хайнызы утып алча, я. И чуртас іди салчатхан ол сынны кӧзітче. Сынап таа ол андағ нимелер кӧп тоғасча. Хайнызында кізі арса ортазында турча, я, ортазында турып, хайдағ-да салтырлар позынға итче. Значит, пу ниме, саннар хоостыра чоохтаза, ідӧк ол Пістің чир-чайаанның омаларынаң чахсы тузаланча, ол тыыдыс формазы, я, ол чир, муңар чыллар турчатхан ах тасхыллар, чӱзер чыллар турчатхан кӧк тасхыллар. Анзы таныхтапча пілдістіг, ол пістің чирібістің кӧп чыллар мында чуртапчатхан чонның, чирібістің пурунғы оңдайын кӧзітче, я. Анаң мин сағынчам, анзы уғаа, ниме, килістіре. Ол пісті, арса тіл пілчеткеннерні пірдее, ниме, хайди тирге, ӱріктірбинче. Че андағ даа полза, ол саннарны чахсы сағынып алза, оларның функциязы уғаа улуғ. Значит, муңар чыл узаан Соян тағлары пай чорғаннарын чаза салчалар. 40 хадыл ырыс ағылғай, хысхыда полза Наа чыл пайрамы, анаң даа пасхазы. 40 ӧңніг пу пайрамда хомзынған кізі пірдее чох ползын. Мында алғыстас сӧстері кӧрчебіс піс. Ідӧк ол тузаланча саннарның хоостыра чоохтаза, ол тузаланча, мин мында уғаа тың хынығ материал ідӧк таап алғам. Ол Семён Прокопьевич Кадышевтің материалы, значит, сӧстерінге, я, фольклор материалын кӧрзе. Тӧреен чирібіс Хакас чирі, алты пулуңнығ чир полча, алты пулуңнығ Хакас чирінде Ағбан городым пар полча. 60 азырлы улицалар алтылар хадыл туралар, 60 аймах пасха чоннар сіліг городта айланча. Читі пулуңнығ, мында 16 чол, саназа 16 чол, 10 чол саңай саннардаң пӱтче. Значит, вот анзы ідӧк пасха чыл пілдірче. Значит, ідӧк хайдағ-да пайрамнығ, мин мында чоохтаам, Клавдия Семёновнаға, Семён Прокопьевич Кадышевха чарытхан кибелістері. Ідӧк Мартон оолғы Иванға кибелізі пар, Иван Мартынович Костяковтың. Илбек тайғаны ибіріп чӧріп, 50 чазыңны ибде тастайзың, изерлік аттаң чирде халбин, ікі санаанаң ойлат чӧргейзің. Чіп аймағы чібек хурыңны 700 чылға хурт кимірбезін, чібектең халбас хоос сӧзіңні 700 чылға чон ундубазын. Мында алғыстастар формазын ідӧк піс сизінчебіс, я. Нымахтарда тоғасчатхан ол кӧйтік тӱлгӱдеңер нымахты кӧріп алған, кӧрзе, ол ідӧк пістің фольклор материалының тузаланча кибірі анда пар. Алты турна, алты пала, читі красти, алты красти чӱгӱрчелер. Пис алты пірее чирлерде, анзы уғаа, ниме, чахсы кӧрін парча. Андағох хынысты ол уғаа хынығ, ниме, хынысты тузаланчатханы мин мында кӧмес хатабызим таап алдым. Ікі хара хараң ӱчӱн 100 хара чӧрем узубин, хормачы сарынаның пар, ікі кӧлініс тоғассалар, значит, пу саннарның чоохтаза, аның тузаланчатханы саннарның улуғ функциязы кӧрінче. Олар хайди-да кічіг дее саннар, олар туза ағылчалар хоос омаларны пӱдірерге. Ну, анаң андар мин чоохтирға сағынчам, аның жанрлары хоостыра, хайзызында, пӱӱн кӧбізін жанрлар хоостыра хайдағ нимедең ол тузаланчатханын. Ідӧк кичее Национальный архивте полып, ну, мин пастағызын позым кӧр салғам, черновой вариант, піс пілчебіс, Пушкиннің, я, черновиктері сыхчалар, олар нинҷе-нинҷе томнаң сых парчалар, улуғ книгаларнаң. Оларның черновиктері, хайди сӧстер пӱтчеткені. Кӧзідімге алза, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың хормачыланыс формазы. Хормачы сарын аның пар, ол кибелізі, я. Хормачы сарын. Чалбах пӱрлернең оттах пӱдірдім. Пастағы формазы кичее архивте таап алғанда, ол анда просто оттаг. Оттаг, сірер пілчебіс, Асхыс аймағындағылар ға надыбин, г тіҷеңнер, я, оттаг. Уғаа, ниме, суғ, анаң даа пасхазы, вот андағ, мында оттаг, аның тӱзеткеннері, уғаа хынығ позының холынаң тӱзеткеннері. Значит, мында хормачыланыстарын Прай чахсы даа кӧрзе, мин мында конференцияның материалларынға пир салғам анда докладта. Аның андағох хормачы сӧстер, хормачыланызы ууҷам таңнапча кибеліс. Хайнызында ууҷазы, мында текст просто чоғыл, пір олаңай чоохтап пирербін. Ууҷа кізі наа кірген сӧс партия, ниме полчатхан ол партия. Пӱӱнгі кӱнде 21 векте пірдее ол андағ кӱлкістіг нимес. Ағаа хоза пістің нинҷе-нинҷе партиялар пар. Анда даа пір партия полған, я, и ууҷа кізі пірдее піл полбинча, таңнапча, піс аны хынығ хығырчабыс, ол кибелісті, ууҷа кізі хынығ кӧрінче анда. Кӧпті кӧрген кізі, партия сӧс кіргенде, ол тіпче, ниме полҷаңдыр ол, ниме полҷаңдыр ол, палам, кізі харағына кӧрінминчеткен. Арса ол Хан Худай полҷа, арса ол, ну, нимедең, нымахтаң тӱскен ниме бе. Вот ол пірдее піл полбинча, піди чарых чуртас ағылған. Аның кибеліс ікі чардыхха условно чарыбызарға чарир, пастағы чардыхта ууҷа кізінің тоозылбас парабас сурығлары, ікінҷізінде оолғынаң турча ағаа, ол мындағ чарых чуртас ағылған, и заключение уғаа кӱлкістіг. Андағ даа, палам, ол Худай полтыр, но. То есть, вот, ол уғаа мындағ хормачыланыстар хынығ, я. Вот аннаңар чоохтирға сағынчам, вот ол сарин. Ну, мин ещё кӧрерге сағынчам Михаил Еремеевич Кильчичаковтың мындағ сарин. Ол минің сағызымда істезіге ӧнетін тартылғалығ, что аның башкирларда тоғасхан кӧбізін, кӧзідімге алза, Кунафин, исследователь башкирский Кунафиннің тоғызында чахсы «Поэтическое эхо прошлого» книгазы аның уғаа чахсы пар. Анда кӧзіділче Кунафиннің, ниме, башкирларда, конечно же, аймах пасха сарыхтар пар, сарыхтар ол кем пілбинчеткен жанрлар, я, пӱӱнгі кӱнде піс иди чоохтапчабыс. Значит, пірезі аны чағын алча, пірезі чағын албинча, но мин сағынчам, пӱӱнгі кӱнде ол тілге кірче, литература теориязының, ниме. Аннаңар анда оларның уғаа кӧп, ниме, медитативный, пір ле лириканың нинҷе-нинҷе чардыхтары пар, если мин теоретически найтың чоохтабазам, прайзы піл полбаза. Кӧзідімге алза, оларның васыят нымы. Васыят ол кибеліс, завещание, хайди тирге. Ну, піс пілчебіс, ниме, Михаил Еремеевич Кильчичаков, ол, ниме поларға, абай хузух поларға сағынған, я, сынап, пасха чуртас пирілзе, абай хузух поларға сағынған. Аннаңар вот аның андағ, ниме, ол чоллары пар ідӧк, кӧгеріп турған, кӧк тайғам минде чох полза, кӧгерҷең полза, андағ сағыстары, ӧңненчеткені, чир ӱстӱн ӧңненчеткенін ідӧк. Ағаа хоза чоохтирға, ну, пілдістіг, Михаил Еремеевич Кильчичаковха талант тӱзіп, пір саринаң, аның хараана сомналған уғаа сіліг хакас чирі, хайзында сынап та кӧйлеп турчатхан кӧк тайға полған, и удаа ол тузаланча, кӧзідімге алза, пістің пӱӱнгі кӱнде активный лексика тіпчебіс, піс аны удаа тузаланчабыс па, тузаланминчабыс па. Но мин тестирование иртіргем студенттернің аразында. Пірдеезі дее аны чоохтанминча, сар азах чолы. Сар азах чолы андағ пирік тайға, хайзында кӧмес ле чол таап алзаң, ой, хайди тирге, тӱзіп аларға чарир, иртіп аларға чарир ол тағын тайғаны. Пӱӱнгі кӱнде тайға пістің саңай пасха состояниеде, я. Анда сар азах чолдаң полардаң чалбах-чалбах чоллар, хайзында техника матап чӧрче, я. Вот сар азах чолы, вот хаҷан хорлап аххан суғлар полған, значит, вот анаң ол аны кӧрген кізі, аны, хайди тирге, ол хоос сӧске салған. Михаил Еремеевич Кильчичаковтың поэзиязында, хоос сӧзінде пар андағ выражениелер, андағ сӧстер, хоос сӧстер, хайзылары ханаттанып, пістің, хайди тирге, тиксі чирібісче тараан, кӧзідімге алза, совет тузында кӧп хакас тілі паза литература, класстарында Кильчичаковтың сӧстері пазылых полҷаң, я, минің сағызымда тӧреен тіл талайзар аххан чап-чарых суғ. Вот ол, ниме, тоже ол чуртаан андағ туста, хайда, хаҷан хакас тілі истілген. Соонаң килген Валерий Майнашев, хайнызы уже кӱр чоохтанарға киліс парған, тілнің чітчеткені аның сӧстерінде пар, я, сус пир ағаң толдыра айранны, алай мин хакас нимеспін ме, вот кӧзідімге алза, сахча харлаған хакастарның тағлары нимес пе, нин суғ ағбан хакастар ох адаан суғлар нимес пе. Саңай ідӧк пасха. Аның поэзиязы мындағ хысхырымнығ поэзия нимес, хайнызы позы хосхас амыр, сизікті хығырчатхан кізіге ол уғаа ипти силче, аның пазында чииттерге ол кӧзідім полча. Кӧзідімге алза, «Іҷем», іҷеме ол кибеліс, я, иркі іҷемнің ізіг холлары ам даа пілдірче минің идімді. Вот ол кибеліс саңай ла хоос оңдайларнаң пӱт парған. Хайда эпитеттер пар, хайда метафоралар пар, анаң даа пасхазы. Пӱкӱле. И анда ӱгредігліг хайдағ-да сӧс, ӱгредігліг сағыс салыл парған, я. Хайда ікі тілні пілгені, чуртас пілерге ой полар, вот ідӧк кізі чардыхтарынаң іди тузаланчатханы. Тӧрт, значит, вот мин санарзар ла сағызым парыбысча, потому что пӱӱнгі выступление пістің фильм хоостыра полғанда. Значит, ниме, идӧк Испайнаңар чоохтирға, чоохтаза, тӧрт азахтығ аңнар тіҷең ол, тӧрт азахтығ пістің чирі-суубысты сіліг итчеткен, я, хайдағ айастығлар, олар, ниме, кӧк чирге чатчатсалар, атчатса, аның прозазында пар ол кічіҷек чоохтарында. Аннаңар, ниме, хайди тирге, чуртап алған Михаил Еремеевич Кильчичаков, киҷе піс архивте, мин, конечно, уже, ниме, суранып пічік уже пас салғам национальный архивте, тап аларға аның пу істеніс книжказын, хайзында пазылых ол, ниме, кӧп анда хынығ нимелер пас салған позынаңар. Іҷе-пабазының хайнызы пурун чох ӱреен, хайнызы соонаң, что Илбек Адалығ чааны ол мынаң Хакасиядаң парбаан, ол аның анда финнернең ол алнында полған, чаада полған, ол туста мин, анда чоохтапча ол, нах мылтыхты салар, сал полар, чааҷы полғам, то есть уже ат полчатхан, я, вот ол тирігнең тузалан полчатханынаң палғалыстығ. Уғаа тың, хайди сағынчам, прай ідӧк кӧп национальный поэттер чіли аның чуртас чолынаң палғалыстығ мындағ география точкалары пар, кӧзідімге алза, Москва, Ржев, я, пу нимедең, Москвадаң не только ол чаадаң палғалыстығ, Москвадаң ол ідӧк ӱгренген чылларынаң палғалыстығ, хайнызында ол тіпче уғаа часкалығ ӱлӱс тӱскен, хайда мин ӱгренгем, ол Максим Горькийнің адынаң литература институдында ӱгренгенінең уғаа чылығ сағыстар аның халған. Анаң мин сағынчам, ол Михаил Еремеевич Кильчичаковтың, хайди орта чоохтапча профессор Виктория Алексеевна Карамашева, о Михаиле Еремеевиче Кильчичакове невозможно говорить в прошедшем времени. Михаил Еремеевич Кильчичаков чуртапча ол позының книгаларында, чонның сағызында аның пілген, ну, чуртас ағыны андағ, аны чахсы пілген кізілер парып одырча, че андағ даа полза, піске, ӱгретчілерге, ол нимелерні прай піліп, чииттерге читірерге кирек полча. Аннаңар сағынчам, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың ол сарыннары, культура саринаң, ну, фильмде, олаңай чоохтап пирем, фильмні кӧзітпезе дее. Ӱс чӱлдегі школадағылар «Кӧк тайғам». Значит, 60, 70 чылларда тӧрееннер, ну, может быть, 50 чыллардағылар ідӧк пілчең поларлар Кильчичаковтың «Кӧк тайғам» сарыны, я, аны толдырчалар, уғаа, хайди тирге, наа чииттернің, ам даа пірдее, хайди тирге, андағ ох чиит ӱннердең хынығ истілче аны. Ирке, чылығ, чахсы, чӱрекке истіг истілче. Вот, анзын сағынчам, ниме, ам даа композиторлар тоғынзалар Михаил Еремеевич Кильчичаковтың произведениелерінде сарыннар пӱдірерге, сарыннар хайди-да салып одырға кӧгге, уғаа кӧп материал. Хайнызының ол позы чахсы тузаланча, кӧзідімге алза, ол ырларының, тахпахтарының, хайзылары поэзияда чуртаан, оларның тузаланча ол позы автор чіли, аны позының ойыннарында. Уғаа тың, хайди тирге, аның хормачыланыс оңдайы, и всё-таки ол аның андағ оңдайы, хайди тирге, пар. Чуртастың хайдағ даа сидіктері полза, ол хайдағ даа хормачыланыс кізее полысчатхан оңдайны ол кӧзітче. Кӧзідімге алза, литературный институт, ой, литературный музей азылар алнында піс Юрий Николаевич Забелин, кӧп кізілер, пілбинчем, мында одырчатханнар пірезі полған, но мағаа андағ ӱлӱс тӱскен. Иң не пастағызын хайда аны пӱдірерге сағыстарнаң піс кӧп кізі парғабыс. Кӧп кізі парғабыс, ол прай национальный, пу Ағбандағы национальный кіннернің кізілері парғаннар. И анда пір ууҷа полған, алҷастабинчатсам, значит, пу юрта полған, анда пазылых полған киртілік 1893 или 92 чылдағы. Анда ууҷа кізі, улуғ частығ ууҷа кізі, туғаны, аның сурирға парғаннарында, ол тоже ідӧк чоохтапча. А Миша ол уғаа мындағ, ниме, хормач оңдайлығ кізі полған. Кӧзідімге алза, минің Толик оолғым, минзер пір хатап килгенде, Толик оолғым чазыда полған, киректебіскен. Анаң мин халас итчеткем. Пис коралка пирібіскем, парып тоғас килерге. Анаң удур чоохтаныбысхам, тіпче, ниме, пірезінчібіс пе, прай чииттер. Анаң ол чазы ортазында одырып алып, ӱнетін пірсінчібістір. Ол чоохтапча. Анаң парғанда чоохтапча, ну, мин аны дее воспроизводить пол полбаспын, конечно. Ол чоохтапча, іҷең пис коралка іскен, пірсінчібісті ма. Вот анаң ол кӱн. Анаң ох сығара минзер кірбин парысхан. Ағаа, видимо, хайди-да чӱреене типіртір, хайди ууҷазы, может, оның тётязы, я, хайди ол ағаа ӱнетін іди чібіскенін. Анаң ол іди салтыр итче. А вообще, анаң андағ оңдай полған, тіпче, ол, ниме, хормачыланыс. Хайдағ-да мындағ нимені чоохтир, чоохтир, аразында мындағ хормачыланыс кир сохпасча. Ідӧк мин сағынчам, піс пілчебіс, что хулғалар ол чобағлығ ойын, я, ол, ниме, анда ӧлімнер пар, ол хулғалар ойында. Че анда даа ол кир салча андағ кӱлкістіг кизектер. Кӧзідімге алза, Адайахтаң Хызирка, хайди олар тахпахтасчалар, тахпахтарда оларның анда, хайди тирге, кӱрде оңдайлары кӧрінче. Ну вот, хайди, чуртас, наверное, саңай ла андағ чобағлардаң пӱтпинче, аннаңар, ну, мин сағынчам, Михаил Еремеевичтің андағ оңдайы чох полған полза, ол ағаа сидік поларҷых, и чааласхан, кинек килген, кӧпті кӧрген, хакас писательлерінің пірігізінең кӧп чыллар устаан, анда даа ой нимес, ағыннары кӧп полған полар, аннаңар аның хайдағ-да андағ, ниме, ну, мин, оңдайы полған полар. Ідӧк школаларҷа чӧрзе, ӱгретчілер чоохтап пирчелер. Кӧзідімге алза, ортымах, Калининдегі ортымах школадағы пір ӱгретчі, ну, пілчелер, піс хайда тоғынчабыс, парец, пірее хайдағ тоғыс хоостыра килзе, обязательно пірее ниме хайди даа чоохтап пирчелер, хынығ нимелер. Мин оларны сағыста тутчам, пазып алчам, и хаҷан даа аны занятиелерде тузаланчам, чтобы чииттер анаң андар пілгеннер. Кӧзідімге алза, Калининдегі школадағы пір ӱгретчі. Мин аның фамилиязын чахсы даа пілбинчем, піди піліп аларға кирек. Ол чоохтапча Михаил Еремеевич Кильчичаковтың позының чоохтасханын, ол хайди чоохтапча, Переделкинада піске пирібіскеннер прайзын национальный поэттерге, арса мында пірезі пілчең полар, андағ прайзы произведениелер хайдағ-да пасчатхан туста тынанып аларға кирек. И по долинам, и по взгорьям, ниме, постың тілінең, аның кӧӧн тудып, ниме итпізерге кирек поларға, я. Ой, орыс тілінең условие андағ полча. Че, ниме, пос оңдайынҷа, постың кӧӧне салыбызарға. И вот ол «По долинам и по взгорьямны» уғаа чахсы тахпах иді, салыбыс, пастағы орын алғанын, ол ідӧк ағаа чоохтап пирген. Мин аннаңар андағ нимелерні чыыпчам, пірееде киртінчем, пірееде студенттерге тіпчем, хынзар киртінчезер, хынзар киртінминчезер, че андағ ниме чоохты искенін. Аннаңар, ниме, хайди тирге кирек. Пӱкӱле алза, ниме, сағызымда мин сағынчам, Михаил Еремеевич Кильчичаков хайди-да нимеде, телевидениеде, пастағы каналда выступать полғаннар. Сағызыма кирчем, Расул Гамзатов анда одырған, Мустай Карим, Михаил Еремеевич Кильчичаков, тӧртінҷізін пірдее сағысха кир полбинчам, вот иди пастағы каналда. И анаң ол андох ідӧк чоохтапча. Ну, фильмнерде дее, я, ол Хакасияға ол тіпче, хайди ол хынча. Хакасия мағаа минің іҷем осхас, минің пиҷем осхас, хысха чіли хынчам, и так, анаң даа пасхазы. И вот ол анда чоохтапча, уғаа ӱнетін тасхыл сӧстерні акцент итче, и чоохтапча, ноға мин орыстың арығ чоохтанарға кирекпін. Ол минің тілім нимес, ол уғаа тың хайди тее. А акцент аның уғаа сіліг. Вот ол уғаа аның килістіре, кӧге тӧӧй, вот хайди-да. Ол іди акцент ол итчетсе, я, вот ол тасхылларның. Ағаа таянчатханға тӧӧй. Хайдағ-да илбек кӱс кӧрінче анда. Ол пурунғыларның чоохтасчатханға тӧӧй. Аннаңар мин ол сарин уғаа чӱрекке чағын алчам. Сағынчам, Михаил Еремеевич Кильчичаковтаңар хаҷан даа пос тілінең чоохтанарға кирек. Анда даа ла аның тілі піске пілдістіг полар, чӱрекке сигер. Ну, Михаил Еремеевич Кильчичаковты Москвадағы, мындағы даа, значит, тілбесчілер тілбестееннер, піс пілчебіс, я. Ол тілбестелче хайдағ-да аймах сағыстар, конечно, ниме, піс, ниме, минең удаа сурапчалар, пу тілбестег сірернің кӧңніңерге кірче бе? Ну, мин хайди-да пілбинчем, хайдағ андағ, может, читпес сарим. Мин тілбестеглерні удаа хығырбинчам. Кӧп хығырбинчам. Хайди-да Альбина Леонтьевна сурған, ниме, сурапча, ниме, «Ырах аалда» романны хайди кӧңнілеріңе кірче. Мин анда даа уят парғам, мин хайди-да орыснаң аны хығырбаам, хакас тілінең. Тосхымнығ, пілдістіг, сағынчам, аннаңар, ниме, вот, ну, пар андағ кибелісчілер, хайзыларын тілбестирге сидік. Кӧзідімге алза, профессор Нина Михайловна Киндикова чоохтапча, оларның илбек Лазарь Кокышев, тың чуға лириказы уғаа сидік тілбестирге. Аны тілбестирге кӧп кізі тілбестеп полбинча, полар-полбас кізі тілбестеп полбинча, тіпче. Ну, нимедең ол палғалыстығ, ол тілнің, хайди тирге, уғаа чахсы тузаланып полчатханы, я, хайдағ-да тирең, пір ле сӧсті хайдағ-да улуғ сағыс салып парча. Аннаңар кӧзідімге алза, мындағ, ол чоохтапча, хайди аны тілбестеп аларға чарир, тіпче ол. Кӧзідімге алза, Лазарь Кокышев чоохтапча. Минің тӧзегім кӧк тағлар, чабынчатханым ах пулут, анаң даа пасхазы, я, вот ол, ниме, мин хакастың, конечно, чоохтапчам, ол алтай тілінең. Че Михаил Еремеевич Кильчичаковха, мин сағынчам, чуртазында ол, хайди тирге, таланнар полған, аның поэзиязы тілбестелген, аның поэзиязын кӧп, ниме, кӧрбин чоохтапчалар, кӧп кізі ӱгренче, иртче орыста, хакаста тілінең. Но ачырғасха чоохтирға, орыстың чыындылары уғаа кӧп чӧрче чонда амды. Пу, ниме, школаларда, Ағбандағы школалар же, а хакас тілінең олар библиографическая редкость полып, олар, ниме, хайди тирге, хайди-да халып парчалар. Кӧп, ниме, сӧстерні студенттер пілбинчеткен, кӧзідімге алза, тидір, ай тидір. Ханҷа даа чоохтанза, олар аны піл полбинчалар. Ноға ай тидір пізерге кирек, ай тидір. Вот, анзынаң мин сағынчам, ниме, хайди-да вот ол удаа тузаланарға ӱгретчілерге кирек, иң не пастағызын. Аннаңар, пу хайди чоохтирға сағынчам. Михаил Еремеевич Кильчичаков пу хайди тигірде чарых чылтыс чіли чарыпча. ідӧк позының соонҷа тартча ам даа ол, хайди тирге, кічіг-кічіг чылтызахтарны тимде чарыдарға, позының кӱзін пирерге. Пӱӱнгі кӱнде пістің магистратурада ӱгренген ам тооспысхан Карина Кулумаева, аннаңар кибеліс пас салған. Ол кибелізі иң не пастағызын 21 ноябрьда пістің мероприятиеде истілер. Піс позыбыс иткебіс, ниме, андағ фильм позыбыстың кӱзібістең, іди, ниме, піске уғаа чахсы чон узы полыс пирген, чон узы Сергей Трофимович Чирков уғаа чахсы полыс пирген. Амды 21 числода, мин сағынчам, пістің хада ползар чахсы полар, піс Кильчичаковтың, 9 час иртен, значит, 10 часта пасталчатхан мероприятиеға студенттернең хада олаңай ла парбаспыс. Піс Кильчичаковтың аллеязы ит алабыс, орамазы, и іди піс парарбыс. Ағастарда заданиелер полар, ағастарда Наа чылның хайдағ-да ойнаҷахтары полар, анда заданиелер полар студенттерге. Ол хығырылар ӱс тілнең: тыва, орыс паза хакас тілнең. Піс іди олаңай ла парбаспыс, вот мына піди Кильчичаковтың аллеязынҷа парчатхан чіли, піс ідӧк кічіҷек фильм суурып аларбыс. Ну, ол прай ол формалар, аймах пасха формалар иділчелер. Пӱӱнгі кӱнде сын чоохтаза, чииттернең хада тоғынарға сидіктең сидік полча. Тіл саринаң, хығырчатханнарынаң сидік полча, аннаңар піс аймах пасха андағ формалар таап алчабыс, оларның іди хығырар кӱстері. Сынап хығыртса, ам даа олғаннар кӱстенче, олғаннар наа хайдағ-да ниме таап алчалар постарына. Аннаңар мин сағынчам, че прайзы хада іди полза, уғаа чахсы полар. Ну, аннаңар ирткен туста адабинчабыс Михаил Еремеевич Кильчичаковтың, табырах ла ирт парды 10 чыл, 90 чазын таныхтаабыс, я. И аннаңар, ниме, аның хоос сӧзі чонда чуртапча, и ам даа чуртир, сағынчам. Сурығлар, я, сурығлар пирчезер. Фильмнең хоостыра мин прай чатханнаң палғалыстыр. Мин салғам. Олардың. Наталья Николаевна, чарир, чарир. Сірер, ниме, Михаил Еремеевичтің биограф, а? Биограф. Аның биографиязын апарчазар ба? Я, хайди даа. Полған на чайаачы кізінің, полған на пасчатхан кізінің чуртас чолын пілбезе, аның произведениелерін сидік пілерге. Ол позының чӱреенең иртірген нимелер, танығларны кӧзітче, аннаңар піс аны хайди даа пирчебіс. Че читкіҷе нимес, пілдістіг. Мин ам Аның на биограф нимес. Просто как литератор сірер пілчезер. Я, я. Ниме. А пӱӱл мин сым полбинчам, я, пӱӱл ине тілі кӧп, ниме, Михаил Еремеевичке чарыдылған мероприятие апарғанда, 315, ниме, просто 15 ӧме полған команда, заявка. И анда хайди чайылған тіл тӧзіндегі, Таштыптағы, нимедегі, Пиидең килгеннер. Анда ӧӧн хакас тілінең олғаннар хайдар-хайдар чахсы. А Ӱчӱлдегілер прай ол ибіркі, ниме, школа чахтарда, ниме, пасталығ, политикадаң, оттаң, чахсы хоныхтаң, ниме, и анда литература музейін, ниме, ол аалдаң тӧртінҷі фермала хайди аны, ниме, пасталығ чоохтанчалар. Так, ол оолғыҷахтар и, ниме, палаҷахтар, я, прай Михаил Еремеевичтің хысхаҷах стихтарын прай изере, прай ӱгренгілеп салтырлар. Хысхаҷах ниме. нимелерін, стихтерін. Анда одырчазың, и ниме, тіл ибіре прай олғаннар чоохтанчатхан. Мин иди ниме, хайди чӱрегіме толдыра полған. И прайзы анда хайдар-хайдар табырах иртірген, туста пілдіртпин халған. А пір Таштыптаң пір команда, пастағы школадаң, по-моему, ниме, «Кӧк тайғаны» сарнабысханнар изен мӱнде дее. Анаң, ну, читпин халған. А сағынчам, надо полған мында піске тоозыбызарға ол сарынның, ниме, «Кӧк тайғамның». Но, ниме, анда пасха кізілер хозяин полчалар. Утып алған кізілер. Анда же ӧӧн сағыс хайдағ. Хайда даа чӧрзем, кӧк тайғам тидір. Я. Вот аннаңар мин андағ акцент иткем, Кильчичаков ол туста чуртаан. Хаҷан кӧк тайға, хайда даа чӧрзе, кӧк тайға полған. Я. Ам хайдаң тапчаң ол кӧк тайғаны? Ам саңай пасха чуртас. Сірер, вот, тіпчезер, мин, хайди тирге, в подтверждение, что ли, что тіл Михаил Еремеевичтің чуртапча и чуртир, особенно тӧстінде. Ізенер, ізенер. Улуғ тоғыс, ниме, ӱгретчілер улуғ тоғыс апарчалар. Ол ӱгретчілердең кӧп ідӧк палғалыстығ. Пістің фильмде олар ідӧк «Кӧк тайғамны» сарнааннар, кибелістер хығырғаннар. А кем, Рустам Юрьевич, хайди ол ікі кинекті хысхаҷах тее, прай кӧзіт пирген. А аның ойыны прайзынаң артых полған, но хайди че, жюри позының оңдайына кӧр салған. Но вот полған ӱгретчі, вот именно тігі Михаил Еремеевичтің прай чӱрегінең алып, я, тимненгені. Аны, ниме, кӧре полған ол ниме. Хайда, хайда. Ол уғаа чахсы, мин сағынчам, ханҷа кӧп мероприятие Кильчичаковха чарыдылған полар, я, анҷазы ол чахсы полар. Хайдағ сағыстар, хайдағ. Піс ідӧк аймах пасха формалар, вот мин пӱӱн чоохтадым, сағын тапчабыс, хайдағ, я, пасхазы ідӧк хозылза, прай саринаң. Кильчичаковтың хоос сӧзінде уғаа кӧп ӱгредіг сағыстары. Анда чонны кӧзідімге алза, аның 1 июнь кибеліс пар, я. 1 июньда ол Чахайах кӱні. Пурунғыдаң ундудыл парған кибір. Хаҷан чахайахтар сыйлапчатханын кӧзітче чонда. Хаҷан ол полған ол кибір. Аны істессе, ол уғаа хынығ. Че ол кӱнде чиит оол, ипчі албаан хыс, албаан чиит оол, я, анда ол позының кӧңні пар полза, чахайах сыйлапча. Хаҷан ол пурунғыда полған, аның вот ол кибелістінде піліп аларға кирек полар. Оларның алдында полған. Алай алды. Я. А ол анда пасча, пурунғыдаң полған пайрам. Вот 1 июнь, вот я. Ағам, пӱӱл кӧп ниме, пазох пір сурығ. Пил Таранны, ниме, хығырғазар, я? Я. Хайдағ тіл анда? А ол алыптығ нымах алай чох па? Ну, нименең? Пил Таран. Ну, мин пілбинчем, алыптығ нымахтың, Михаил Еремеевич Кильчичаков всё-таки ол и нымахтарда ол тоже литературный обработкалар иткен. Ол кӧп ӱнетін ағаа анаң тоғынған. Аннаңар аны фольклорнаң айғасчатханнарның, мин ізенчем, олар аны істес саларлар, мин позым аны істеспеем. Аны, ол ой нимес, аны туралы чоохтабызарға, хайдағ ол жанр, я, аны прай саринаң. Кибеліс. Я, я. Вот. Аны. Ну, ниме, пастағызын мин сағынчам, ниме. Пастағызын мин сағынчам, Наталья Николаевна, мындағ чапсых лекциядаң алғыстабызарға, я. Прай мында одырчатхан кізілернің адынаң улуғ алғыс, Наталья Николаевна. Мин пілчем, сірер мындағ пу пістің чонның литературазына тӱгеде пирін салған кізілер, чылларың азых ползын. ниме, ах чол ползын алнында, я. Паза мындағ хынығ лекциялар кирек, чонға кирек, ниме, ӱгретчілерге кирек. Но пір хыринаң даже город істіндегі пістің хакас тілін апарчатхан ӱгретчілер пеер килҷең ползалар, хайдар туза поларҷых, я. Ну, оларны кӧмес, Нина Семёновна, сағынчам, кӧмес хаплирға кирек пеер алдыра. Мындағ, я, нимелерге. А паза мындағ сурығ минің, Наталья Николаевна, ам искенде, кӧріңер, мында фольклорға тӧстеніп, Михаил Еремеевичтің тоғыстарында мындағ сӧстер пар, я. Алты кресте чӱгӱрчеткен, читі кресте. А вот ноға пістің пу хакас чонның, мин позым даа піди исчем, паза фольклорны ниме дее, Катановтың пазох нимелерінде, нымахтарында кӧп сӧс крес, кресте. Хайди ол сағамғы ниме, хайди тіпчелер, Худайға кірчетін кізілердің ол хайди-да ол нимедең сӧстері пір, я, крес, кресте. Алай мында пасха значение полған полар ба пістің чон аразында? Сизін кӧргенде, вот ол мині хайди-да тип парды сағызыма. Хайди сірер сағынчазар аннаңар? Че, алғыс. Кізіні чоохтандырарға, Наталья Николаевна. Пастағызын мин чоохтирға сағынчам, я, ол фольклор материалының, чонның ис-пайынаң кӧп тузаланған. И, ну, ол совет периодында чуртаан кізі, ол кресте, ол всё-таки орыс, ол крестің иди палғалыстығ, мин сағынчам, анзынаң полар. Че арса, сала тирең хасса пірее нимелер табылар, но мин просто факт пока ол кӧзітчем, вот. Анаң ол тузаланча. Алты, читі саннар ол удаа тузаланчатхан аның саны. Но, ниме, ікі сан всё-таки ол хайди-да салтырларға кил парим мин, ӧӧні аның чуртазында. Вот ол крестең палғалыстығ полар. Даже мында мин исчем пу пірдее грамота чох, ниме, инелер, я, тіллерінде полҷаң, ниме, пірее ниме полза, крест, на крест чоохтаныпчаңнар хайди-да, ну, особенно от ниме тоғызында, я, кресте тарт, піди тарт, піди хайди-да, ол, может, ол ниме мындағ универсальный сӧс полар, ол мындағ прай нимеде тузаланчатхан. Анзын хынығ пу, наверное, фольклористтер істезерҷіктер аны. Хынығ сӧстер. Хаҷан ол тілге, я, орыс тілінең кір парған, я. Алай пу позы пасханҷа тӱрк тіллерінде полған. Арса орыстар мыны апарғаннар хаҷан даа, я. Алай тюркизм, я, орыс тіліне кір парған. Полар даа, анзынаң ниме, хынығ ниме. Клавдия Ивановна, алғыс. И мин ідӧк сағынчам, прайзының адынаң, пістің чыылысхан кізілернің адынаң Наталья Николаевна улуғ алғыс читірерге. Пістің сыннаң даа пу чыл андағ нандырығлығ чыл, мин сағынчам, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың 100 чазы толчатханында, пу иртчеткен прай киректер прай кӧзітче. Пӱӱнгі кӱнде пістің чон хайди паза ниме сағынып чуртапчатхан, я. Хайди піс пурунғы тустағы кізілерібісті, пістің илбек кізілерібісті сағыста тутчабыс па алай тутпинчабыс па алай, хайди оларны пӧзік кӧдір полчатханыбысты, я. Ол пістің таңдағы кӱнібістеңер кӧп нимені чоохтапча. Аннаңар мин сағынчам, я, нинҷе кӧп мындағ танығлығ киректер итчебіс, анзы чонға таразын, чиит улусха тузалығ ползын, я. Ол пӧгіннең прай ниме иділче, мин сағынчам, я. Аннаңар, хайди тіпчелер, пос ирткен чолларны сағыста тударға кирек, таңдағы кӱнні таныхтап одырарға кирек, я, анзын піс пӱӱнгі кӱнде итчебіс. Аннаңар, Наталья Николаевна, улуғ алғыс мындағ чоохтазығ ӱчӱн, я. Мындағ кізі чӱрегіне толдыра хакас тілінең чоохтанып, Михаил Еремеевич Кильчичаковты пазох пӱӱн сағысха киргенібіс, мин сағынчам, ідӧк улуғ тузалығ, я. Аннаңар піс ине тілінең мындағ лекция хығырған кізі сертификат, пастағы сезонда хығырған кізілерге сертификаттар идерге сағызыбыс читпеен, ам сағынчабыс, соонаң Клавдия Ивановнаны хатабох хығырыбыс, мындағ сертификат пирербістер, я. Амды прайзын пір сом, всё уходит в историю, каждое мгновение. Мында Михаил пілбинче, я, хакас тілін, аннаңар, ниме, общая фотография хотим сделать. Ну, мин халғанҷызын чоохтап пирем. Мин, ниме, ну, поскольку кізі профессия, ӱгретчінің профессиязын ал полғанда, мин аны хайди тирге, совет тузындағы тустаң, хаҷан даа мин позымнаңар пірдее сағынминчам. Мин хайди ӱгретчеткеннердеңер ле, студенттердеңер сағынчам. Мин позымнаңар ундут салчам. Аннаңар хайди-да мындағ хайди чоохтар, ниме чітсе, минің, конечно, палғалыстығ ол, таңдағы кӱн Нина Семёновна орта чоохтапча, піс чииттерге ле пирерге сағынчабыс, чииттер анаң андар. Поскольку піске пиріл парған пу тус, піс анаң андар пирерге кирекпіс. Прай ағаа піс кӱс салчабыс и анаң андар сағынчам саларбыс. Алғыс ползын, аха.